Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil laach'ool ut laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li paab'aal. Ut chiru li kutan a'in naxjolomi ajwi' li qatzolb'al ka'ajwi' k'e we junaq li eetalil. Maare awab'ihom junaq li poyanam chi xyeeb'al wi ink'a' nawil moko tinpaab' ta. Naw naq naab'al li qas qiitz'in ut maare laa'o ajwi' qayehom jun sutaq qe li aatin a'in. Naqaj rilb'al rub'elaj naq taqapaab'. Li hu Hebreos naxye naq li paab'aal a'an xk'ojob'ankil li qach'ool rik'in li ink'a' nokooru chi rilb'al. Ut li paab'aal a'in ka'ajwi' naqataw sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Maare wan ajwi' naq naqaye, k'a' put naq eb' laj Israel ch'a'aj chaq cho'q reheb' xpaab'ankil li Qaawa' Dios, xpaab'ankil re li k'aru naxye reheb', malaj xk'ojob'ankil junelik li xpaab'aaleb' rik'in. Jultikaq aawe naq a'aneb' tojo' yookeb' chaq chi xtz'iib'ankil li resilal li xyu'ameb' ut li xk'ulb'al ajwi' li xtenq'ankileb' rik'in jun li Dios li tojo' yookeb' chaq chi xnawb'al ru, li naqanaw ru laa'o sa' xk'ab'a' li k'aru ke'xyu'ami chaq eb' a'an. Cho'q reheb' chaq laj Israel maak'a' chaq li Santil Hu jo' naq wan cho'q qe anaqwan, wan 66 li hu chi sa' li qaSantil Hu. Cho'q reheb' chaq laj Israel ink'a'. Jo'kan naq cho'q qe laa'o anaqwan wan naab'al chik li eetalil chi sa' li Santil Hu b'arwi' naxk'ut li xrahom ut chanru naq li Qaawa' Yos narileb' li ralal xk'ajol. Jo'kan naq ch'a'aj chaq cho'q reheb' a'an, ch'a'aj wi' chik cho'q qe anaqwan, us ta natawlimank naab'al li eetalil chirix jun li Yos li tz'aqal yaal, jun li Yos li wank junelik. Li xyaalalil a'an naq li junjunq xraqalil eb' li ralal xk'ajol li winq chalen chaq sa' xtiklajik toj sa' li qakutankil anaqwan naqaj eetalil. Wi ink'a' naqil eb' li eetalil, ch'a'aj paab'ank cho'q qe. Sa' li xkutankil chaq li Qaawa' Jesús jo'kan ajwi' chaq, eb' li poyanam neke'xpatz' k'ut chiqu junaq li eetalil, chankeb' re li Qaawa' Jesús. K'a' chik ru chi eetalil? Ma ink'a' tz'aqal rik'in li ak wank sa' li Santil Hu, li tz'iib'anb'il resilal sa' li xnajter chaq'rab' chaq li Qaawa' Yos? Wi laa'o nokooxik sa' li hu Mateo capítulo 24, taqataweb' naab'al li eetalil li ak xe'k'ulmank chi kanan ut wankeb' ajwi' li yookeb' chi tz'aqlok ruheb' sa' li qakutankil sa' xnaq' qu anaqwan. Eb' li poyanam neke'raj rilb'al junaq li eetalil. Sa' xkutankil chaq li Qaawa' Jesús neke'raj ajwi' raj xnawb'al ma li Qaawa' Jesús a'an tz'aqal li Ralal li Nimajwal Yos. Ut ke'xpatz' jun li eetalil. Qab'ihaq chanru kichaq'b'en li Qaawa' Jesús. Marcos capítulo 8, versículo 11 ut versículo 12. Ke'elk chaq eb' laj pariseey ut ke'ok chi xwech'inkil li Jesús, ke'xpatz' re junaq eetalil taachalq sa' choxa. Yal re xyalb'al rix. Toja' naq li Jesús kixjiq'jiq'i xch'ool ut kixye, K'a'ut naq li tenamit a'in naxsik' jun li eetalil? Relik chi yaal ninye eere naq maajun eetalil taak'ehe'q re li tenamit a'in. Chanru yooko chixk'amb'al li qayu'am sa' li qapaab'aal? Maare wan ajwi' naq naqachap qib' chi aatin rik'in li Qaawa' Jesus, us ta a'an ink'a' nokoxsume sa' li hoonal a'an malaj ink'a' naqab'i lix sumenkil li qaq'etq'etil li yooko chixk'utb'esinkil. Maare anchal yooko ajwi' chixk'eeb'al chixjiq'jiq'inkil xch'ool li Qaawa' Jesus sa' xk'ab'a' lix majelal li qapaab'aal anaqwan, us ta qilom jarub' sutaq chanru nak'anjelak li Qaawa' Dios. Ma nakanaw, at was wiitz'in, li tz'aqal b'arwan aajel chaq cho'q reheb' eb' laj Judiiy najter, sa' xkutankil chaq li Qaawa' Jesus, maawa' jun eetalil. Eetalil ak numtajenaq sa' li Santil Hu. Li yookeb' tz'aqal rajb'al sa' li xyu'ameb' a'an jun ak'ob'resiik ut jalaak. Maare laa'o ajwi' anaqwan yooko rajb'al chi junpaat tz'aqal li ak'ob'resiik, junaq li tz'aqal paab'aal, rajlal hoonal rik'in li Qaawa' Dios. Wi naqasik'eb' li eetalil, tz'aqal rik'in li wank sa' li Santil Hu ut tz'aqal rik'in li naqil rajlal kutan chanru li Qaawa' Dios toj naril xtoq'ob'aal qu ut toj yoo xk'eeb'al li qahoonal re naq laa'o taqataw qib' sa' junesal rik'in li Qaawa' Dios. Jo'kan b'i' naq sa' xna'aj naq taqak'e li Qaawa' Jesus chixjiq'iq'inkil wi' chik li xch'ool, qajultikaaq li kixye re li qawa' Tomás, us xaq reheb' li maak'a' xe'ril ut xe'xpaab'. Juan 20:29. Ut k'aru li paab'aal? Li hu Hebreos naxchaq'b'e qe a'in, li paab'aal a'an xtoonal li k'aru na'oyb'enimank, a'an xkawub' li ink'a' na'ilmank ru. Jo'kan naq choq' qe anaqwan li paab'aal maawa' chik yal jun mutz'il na'leb', wan naab'al li eetalil chirix chanru naq li Qaawa' Dios kirab'iheb' li poyanam juntesal nokoorab'i anaqwan ut narataw raj qab'inkil junelik. Us ta ink'a' taa'elq chi junwaakil eb' li k'a'uxl ma tixb'aanu ta wi' li Qaawa', ab'anan k'ojob' laach'ool chirix li Qaawa', k'e laapaab'aal rik'in li Dios li nakatxtenq'a sa' xhoonalil tz'aqal. Patz' re li Qaawa' Dios naq tixk'e laapaab'aal ut yal xsahil laawosob'tesinkil li naxk'e chaq li Qaawa' Dios. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.